I'm Ember, welcome back to the channel and I hope you're doing well today. Today, on this very warm afternoon, you're going to have to excuse my hair looking crazy because I have got the fan just blasting. It's so warm here. I am going to be finishing up it's the last episode, episode 16. Let's go into it. No last minute drama, please. มัวแต่มองเนี่ยระวังหมาเข้าไปแดกนะจ๊ะเชนกอดกูหน่อยดิคิวบ่อยๆนะ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะหมาภูมิ ขอบคุณมากนะทุกคนขอบคุณที่เกิดมาให้กูรักนะ ขอให้ความรักของเราสองคนเนี่ย ยาวยิ่งกว่าแม่น้ำไปเลยขอให้ชีวิตเราหลังจากเนี้ย We could have just ended it last episode, no? End the series. They're all in a great place. They should have just finished. No last minute drama. โอ้โหไอ้เต้ยมึงนี่เก่งเนาะตั้งนานแล้วยังขาวเหมือนเดิมเลยกูล่างก่อนไงอ๋อล่าง จากในรูปเนี่ย Cute. ถ้ามึงจะหาพื้นที่ของรูปทรงกระบอกเนี่ย มึงต้องเอา x กำลังสองไปบวกกับ 4y กำลังสอง เข้าใจไป You're so smart, Bear. You're so right. มองตามเรื่องนี้นะ I'm gonna miss Bear. Cute. Oh, we do need episode 16. I forgot. Give me my chain pun ฟั scene. งก่อนเอ้ยยืน No, cuties. ต้องโยนอย่างนี้ทุกครั้งที่สอบเสร็จเลยอะ มันปลดปล่อยอารมณ์พี่ ไหนๆก็สอบเสร็จละหาที่ไปเที่ยวนี่หว่า เที่ยวไหนดีอะในประเทศหรือต่างประเทศดี เราอังคารปะ ไปหาพ่อมึงเหรอเราอังคารอ่ะ ไปหรอ เฮ้ยเป็นไปเชียงใหม่อะ ดูท่าน่าจะติดใจเชียงใหม่ซะแหละมึงเพิ่งกลับมาไม่ใช่ไง ไปอีกได้ปะวะ แต่พี่มามึงอยากไปไหน ได้หมดอะเราแต่เพื่อนเลยแล้วมึงอะ มึงไปไหนกูไปที่นั่นแหละ โอ้โหพี่ภูมิช่วงเนี้ยน้ำตาลมันแพงนะ ลดความหวานลงกันหน่อยก็ได้สงสารคนที่มีคู่อย่างผมบ้าง เหรอ มันย้ อย่าเอางี้พวกเราไม่เคยไปทะเลใช่ปะงั้นไปทะเลปะคุณว่าไง We are getting beach bonding ไปกระ moments. บี่ดีกว่าที่พักฟรีด้วย ไอ้รีสอร์ทพ่อมึงปะใช่ปะ ใช่แล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวไปกระบี่กัน ตกลงตามนี้นะ โอเค Guys, did you know I love Pepper? Do you know? ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดิน We're definitely getting to that point where I feel like I would watch a series just because he's in it. Even if it's only like a side character. ทุกวินาทีที่มีฉันมี Can't believe the series is over. แม้จะพบ Or it's going to be. It's over for you guys. It's going to be for me today. ไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัว I feel like it's become like such a staple part of my week. เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังเคียงเราเท่านั้นที่สำคัญไม่ได้หวังไว้แต่จะสิ่งใดก็ตามหากมีเธอทำให้ฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา I need to add this song to my Spotify playlist. I have to now. It's the last time I'm gonna hear it otherwise. I will do that after this. Such a good song. Love it so much. Pretty. You know, I'm going to the beach tomorrow. I'm braving the outside world. I'll actually get to see the ocean for myself for the first time in a good few years. I'm really excited. โอ้โห
นี่ของครอบครัวพี่คิวเหรอเนี่ย เต้ยตกถังข้าวสารแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห ลูกเจ้าของร้านทองอย่างมึงเนี่ยไม่น่าพูดคำนี้นะ น้องคิว สวัสดีครับพี่ฝน สวัสดีค่ะ สวัสดีครับเพื่อนๆผมครับ น้องคิวกับเพื่อนๆเดินทางกันมาเหนื่อยๆ จะขึ้นไปพักกันเลยไหมคะ ได้ครับ งั้นนี่ ขอบคุ ชี ณ การ์ด ครับ ค่ะ อ๋อ ส่วนเรื่องอาหารเย็น จะลงมาทานที่ห้องอาหารหรือว่าจะให้ไปเสิร์ฟบนห้องก็ได้นะคะ I recognize มี that อะไร person's เรียกใช้พี่ voice. ฝนได้เลยตลอด 24 ชั่วโมง 24/7 Is that Sammy? โอ้ย เดี๋ยวพวกผมจัดการเองก็ได้ครับ โอเคค่ะ ขอบ Am คุ I ณ going ครับ crazy? เก่ง Is จั that ง Sammy? ค่ะ ถือไว้อันนี้ของเรา อันนี้ของมึง ของมึง ครับผม ของมึง โอ้มันห้องแยกเลยเหรอวะ ไม่ต้องนอนเบียดกันแบบบ้านในทีมแล้ว คราวหลังนะมึงไม่ต้องมานอนบ้านกูเลย เล่นร้อนเลยร้อนนอน ได้เต้ย ไป โอ้โหนำเลยอ่ะ ก็บ้านกูกับโรงแรมมันด้วย โอ้โห มึงเอาไซส์อะไรมาเทียบกัน เตียงมันไซส์ไม่ได้นี่หว่า โอ้โห Big ass room. My gosh. เป็นอย่างนุ่มเลย ทำไรอ่ะผม Well, that didn't take long. The curtains open and everything. นุ่มจริงด้วยไอ้ภูมิไอ้ภูมิยืนภูมิเอา Cute. คืนนะ ไม่กวนพูดแล้วนะ ทำไมมึงจะทำอะไร ไม่กลัว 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 Oh, we like boyfriend status for these two. They're so sweet. Took a long ass time to get there, but the payoff is worth it. โห สวยมากเลยอะพี่คิว Pretty. เพื่อนๆคนอื่นอะไม่มีใครนอนชั้นเดียวกับเราเลยเหรอ ห้องเนี้ยเป็นห้องกู ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามาพัก Mm. Candy. เต้ยอยากมีบ้างจัง มีห้องกับมีแฟนเป็นเจ้าของห้องเนี่ยลูกค้าผ่อนปะจริงด้วย ไหนมาบอกดีดิ Cuties. ชื่นใจ I don't think I could ever rewatch episode 6 or whenever it was. But seeing them like this is so worth it. So worth it. ไอ้พิมเล่นจานข้าวหมากัน นี่ มึงโยนเป็นไหมเนี่ยมึงโยนเป็นอย่าง โอ้ นี้ เลยมาแล้วมึงแมท ทุกวันคือความทรงจำที่ดีเสมอไม่ว่าจะไปที่ใดแค่ แป๊บนึงนะอย่าเพิ่งโยนนะ แค่เธอไม่ต้องมีอะไรมาเพิ่มหรือมาเติม ว้าวไอ้บ้านไอ้บ้าน ทุกวินาทีที่มีฉันมีความหมายถึงแม้จะพบกำแพงปัญหาอีกมากมายไม่มีอะไร Maybe it's not the last time I'm gonna hear this song. จากนี้เพราะขอแค่เพียงเรายังมีเราอยู่ด้วยกันแต่ละวันขอแค่เพียงเรายังคิดเราเท่านั้นที่สำคัญไม่มีวัน มาถ่ายรูปกันด้วย แม้เจอสิ่งใดเข้าไปหากมีเธอจะมีฉันเท่านั้นพอแค่เรามีเรา Cuties, my favorite group of friends. Love them. So great. Such like ดีจัง genuine ที่มีแฟนด้วย scenes. ต่อไปนี้นะ เต้ยจะไม่ทำอะไรแล้ว เต้ยจะเกาะพี่คิวกินอย่างเดียวเลย โอ้ย แกล้งเต้ยทำไมเนี่ย มึงชอบเพอร์เจอร์อะเจอพี่คิวนี่ไม่โรแมนติกเลย
โหจ๋าจ๋านี่ Cute. ดูอย่างคู่อื่นเขาสิ น่ารักกันจะตาย คู่ของไทแทนเนียฟ้างอย่างเงี้ยทำไมหรือมึงจะให้กูเป็นแบบไอ้แทนเหรอรักจ๋า อะไรของพี่คิวเนี่ยไม่เอาอย่าแกล้งเต้ย Yeah, we only need one tan, thank you. โอ้ยรอบที่แล้วก็พี่คิวต้องเต้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยไม่เอา ความจริงนะครับพี่คิวจะเป็นแบบไหนอะเต้ยก็ชอบหมดแหละ ขอบคุณมากนะเว้ยนี่พี่คิวแกล้งอะไรเต้ยอีกปะเนี่ย He's leaning away. ไม่ได้แกล้ง กูพูดจริง ไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำปั่นในตอนนั้น หรือเป็นเต้ยที่อยู่กับกูตอนเนี้ย มันดีมาก ๆ เลยมึง กูดีใจมากที่มีมึงอยู่ข้างกู เต้ยก็ดีใจมากเหมือนกัน ที่พี่คิวไม่หายไปไหนแล้วอะกูไม่หนีไปไหนแล้ว สัญญา Together forever. You can get married. Do it. นี่ไม่ได้จะบอกรักฉันใช่ไหมไม่ได้คิดถึงฉันใช่ป่ะฉันก็ไม่รู้ที่เธอทำมาว่าไง There ain't gonna be no last minute drama for those two. They've not had any issues จะจบ since they ปี got 4 together. กูไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกครั้ง หอมก็บ่อยแล้ว ไม่เบื่ออะไรไง ขอบคุณนะ ที่เข้ามาเป็นเรื่องดีในชีวิตกูอะ No, it's all so good. I love it. Happy times. There's something so nice about seeing like all the couples all in a good place at the same time. Pretty. ไปกันเถิดที่รัก เฮ้ยพวกมึงข้างหน้า2 คนน่ะอย่าเมาเรือนะจ๊ะ ใครเห็นเมาเรือกูถ่ายคลิปไว้นะเว้ยพวกมึงก็เหมือนกันเร็วใครเมาเรือกูว่ากูถ่ายคลิปไปหมดเลยนะเว้ย มึงลงไปก่อนได้ปะ ขอนนะครับพวกมึงว่ายน้ำไม่เป็นใช่ไหมเนี่ย ว่าเป็นนี่หลังมา So pretty. My chain pun moments. 3, 2 1 ใต้มันจะล้มอย่าบูอย่าบีมเนี่ย1 2 3 โอ้ Cute. Sweet ครับ ขอน้ำส้มแก้วหนึ่งครับ
มึงเอาอะไรเนี่ย ลองดูก่อนนะ ทำกล้ามให้มันกันปะ ทำดิ เป็นไงชอบกล้ามไหมอ่ะมีละเอ้ย เฮ้ยโหเท่เลยอ่ะ กล้ามใหญ่จัดอ่ะ มีลีลาหน่อยเฮ้ยอย่าหายใจแรงดิสายแตกหมดเลย ไอ้แทนมึงไหวใช่ไหมเนี่ย โอ้โหฮะฮะไอ้เพมมึงรู้จักกูน้อยเกินไปละ กูยังไหว กูยังโอเค กูยังเลิมแต่ว่ากูขอนอนต่ออีกสักแป๊บนึงแขกเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย แต่ว่าเพมอยู่ที่รักอ่ะเขาก็หายดีแล้ว นอนพักไปเงียบๆเถอะ ที่รักที่รักเป็นห่วงเขาหรออุ้ยน่ารักก็เขินอ่ะ อ๋อ จะตายยังไม่เจียมตัวอีกนะมึงอ่ะ โอ้ยใครมันจะเป็นเหมือนคุณมึงล่ะครับ จะตายแล้วเนี่ยนู่นเขายังไม่รู้เลยว่ามึงชอบเขาอะ ไอ้แทน กูชอบเพนกวินอะกระบี่มีปะ กระบี่ไม่มีหรอกเพนกวิน มีไอ้ฉลามกับโลมาแต่ได้อ่ะ ไอ้ปานไอ้เชนอะมันชอบ ไอ้แทน ทะเลมากเลยนะ มึงรู้เปล่า เฮ้ยกูก็ชอบ มากมันบ่อยมึงอะ เขาฟางตบมันสักทีดิฮะ ตรงนี้เลยเน้นๆ ที่รักกูไม่ตบกูหรอกกูตบให้ โอ้โห ไอพิมพ์ มึงก็ขยันลุกมาแล้วมึงอะอยู่ตั้งไกล Hit him again. Do it. That was great. The surprise เฮ้ยมึง slap. ล้างตัวหน่อยบ้าเว้ย ถ้าเป็นเอ็มวีเห็นว่าค่อนข้างหล่อ ไอ้ปันไอ้เชี่ย ถ้ากระเป๋ากูเปียกแล้วมึงตายแน่ ขอโทษนะอื้อหือไอ้ปัน ไอ้ปัน โห ปกติของแพงแค่ไหนก็ไม่เห็นฟังจะสนใจเลยนี่ แล้วไงทำไมใบนี้ห่วงจังอะ ไม่ต้องมายุ่งเลย ทีตุ๊กตาเน่าภูมิอ่ะฟางก็ยังไม่เคยยุ่งเลยนะ ไม่ได้ยุ่งสักหน่อย Did Tan give it to him, maybe? แค่สงสัยอะว่าทำไมถึงห่วงจัง อ๋อ หรือว่าแพงมาซื้อ Yeah. ให้ใช่ไหม เอาไว้เล่นเนี่ย จริงๆ มันก็ไม่ได้อยู่ที่ Sentimental ราคาหรอก มันอยู่ที่คนซื้อให้ ของก็เลยสำคัญอ่ะ อ่ะยังไงก็บอกรักมันบ้างแล้วกันนะพยายามบอกบ่อยๆหน่อยแต่มันจะน้อยใจเอาสงสารมัน มันรู้อยู่แล้วนะว่าฟางรักมันอ่ะ ฟางรักมันที่สุดแหละ ดีจังอะ Cute. พอใจไหม โอ้ยว้าวเขาก็รักกูรักเหมือนกันนะเขาก็รักกูจริงๆโอ้ย ออกไปลำคาญ ไม่รำคาญอะไรเมื่อกี้บอกรักบ้าง I love them so much. They are my absolute therapy. เขาไม่ We've never had a couple as unproblematic as Tan Fang, no? They had barely any obstacles in getting together. They got together really fast and they never argue. They have a healthy, domestic, pure relationship. We've never seen that in a series where there's just no drama whatsoever. They're amazing. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ไปนั่งข้างเชนเลยไปโอ้ยไม่น่านั่งแรงเลยเจ็บตูด จะจบปี 4 แล้วอะกูไม่รู้เลยว่าเราจะได้มาเที่ยวแบบนี้กันอีกครั้ง โอ้โหไอ้พิมพ์จบแล้วเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้มาเที่ยวกับพวกมึงอีกกี่ครั้ง แต่ที่กูรู้เนี่ย คือบ้านมึง ไอ้พิมพ์พวกกู4 คนเนี่ย I ไปนอน believe it แน่ๆจ้ะ โอ้โห ถามกูสักคำยังกูชวนยัง ไม่ต้องชวนกูก็ไปแต่วันเนี้ยกูโคตรมีความสุขเลยว่ะเนาะเชน
เอาจริงด้วยกูโคตรมีความสุขเลยเวลาได้มาเที่ยวพวกมึง Appreciate the moments while you got them, จบ no? มหาลัยไม่ได้ตายจากกันซะหน่อยซึ้งนะซึ้งเลยเดี๋ยวก็ร้องไห้หรอกไอพีมเดี๋ยวร้องไห้คนแรกเลยมาเดี๋ยวกูเช็ดน้ำตาให้มึงเลยเฮ้ยไม่เอาฉันขึ้นเปลือกหอยเลยอ่ะ กูดีใจนะที่มีพวกมึงเป็นเพื่อน กูเหมือนกันกูก็ดีใจเหมือนกัน งั้นกูดีใจด้วย แต่กูไม่ดีว่ะ โอ้ยเพื่อนกำลังซึ้งๆอยู่ไอ้คิว ไอ้พวกเฮ้ยมึงดูไอ้พวกนั้นดิ เล่นเหมือนเด็กเลยวะ It's the two friend groups that have merged. I love it. These two have come a long way. นี่เดินตามพี่เนี่ยหมาไม่กัดเหรอ เพราะว่าแถวนี้ไม่มีหมาใช่ไหมล่ะ มีสิเอ๊ะไม่มีเหรอฮึบโอ้ยโอ้โหอะไรเนี่ยทำอะไรของมึงเนี่ยขี่หลังกูทำไม ก็เต้ยเจ็บขา เจ็บเมื่อไหร่เจ็บตอนไหนกูเห็นมึงวิ่งเล่นอยู่เลยตะกี้เจ็บได้ไง ก็เมื่อกี้ไม่เจ็บแต่ว่าตอนนี้เจ็บแล้วอะ ไม่ต้องพูดมากเลย ยอมไม่เต้ยขี่หลังพอดี นี่เจ็บจริงหรือเปล่าเนี่ย หยอกอะเต้ยแค่อยากกอดพี่คิวเฉย น้อยบอกดีๆที่หลังก็บอกดีๆ คนเขาเป็นห่วง ๆเป็นห่วงเหรอ มีแฟนคนเดียว รักมากด้วยต้องเป็นห่วงอยู่แล้ว อันน่ะมีแฟนคนเดียวก็ต้องเป็น เฮ้ยพูดเยอะยังวะ มึงไม่ต่างกันหรอก อัตน้ำทะเลหวานเจี๊ยบไปน้ำงะ ไปเถอะพี่คิวเดี๋ยวดูไปเขาก็แซวเราอยู่นะแซว กูหนักละไปเร็ว ที่รักดูโน่นมองตามมือมองมาไปดีกว่าน้ำทะเลหวาน They're all หวาน so เจี๊ยบ sweet. Oh my gosh. เร็วกว่านี้พี่คิวเร็วกว่านี้เอาไม่มี They've all just paired up so nicely. เร็วกว่านี้ ไม่ พี่ ไหว คิว แล้ว ไม่ไหวแล้ว เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ ยิ้มอะไรอ่ะ ที่รักชอบชุดนี้อ่ะ ชุดคลุมได้ไหม ก็มันถอดง่ายดี Okay. นี่ไงอุ้ย See, no problems whatsoever. Not a damn problem in sight. Holy moly.หอมก็บ่อยแล้ว ไม่เบื่อแล้วไง I think we can take that as a nope. ไม่เคยเบื่อเลย ขอบคุณที่รักเต้ยนะ พี่คิว เต็มใจและยินดีครับ I love them so much. Oh, precious babies.
หนาวไหมมึงหนาวหรือเปล่า นิดหน่อยอะ งั้นให้กูกอดไหมจะได้หายหนาว นี่คือกอดเลยเหรอขี้โม้เมียนหายหนาวเลย ภูมิ ทำไมครับ ภูมิ อะไร ภูมิ อะไรของมึงเนี่ย ภูมิ ว่าไง ภูมิ ว่าไง At least it's not puppy ไม่ porn. มีอะไรอยากเล่นเฉย เวลาผ่านไปไวดีนะ ๆรู้สึกมันเพิ่งกลับมาจากหัวหินเลยอ่ะ พีมกูคิดไปแล้วนะว่าถ้ากลับจากกระบี่เมื่อไหร่อ่ะ กูจะลองคุยกับพ่อดู มึงไปกับกูนะ ขอบคุณนะ ที่เข้ามาเป็นเรื่องดีในชีวิตกูอะ ขอบคุณมึงเหมือนกันที่ให้กูเข้ามาในชีวิตมึง ถึงแม้จะนานสักแค่ไหนแค่เราจะมีกันและกันไม่เปลี่ยนไปคอยคำสัญญาทุกอย่างจะยังเหมือนเดิมแบบนี้เสมอเป็นที่เป็นตลอดมาอาจจะนานตลอดกาล Everyone's in such a good place. I don't think we're gonna. I don't want to jinx it. และจะนานตลอดกาล โอ้มาแฟนใครเนี่ยเก่งจังเลย ขอบคุณนะพีมสำหรับทุกอย่างเลย เต้ยอยากฟังพี่คิวร้องเพลงพี่คิวร้องให้เต้ยฟังหน่อยสิ นี่ไม่ได้จะบอกรักฉัน No, I think I can say it. I don't think we're gonna get last minute drama because we're already halfway through the last episode. If there was any like the we don't know how the talk with the dad is gonna go, but it has to resolve in this episode. And it's not gonna cause any issues for these two. From that preview we can see that, and again they at this point they don't have time to resolve any drama that they start properly. So are we actually seeing one of the first GMM TV shows that I can think of where they don't have drama in the last 2 to 3 episodes? And it's just like fluff and sweetness and healing? Fam, if that's the case, the series is gonna end amazingly for me. Holy shit. I'll be so happy if they do that. I might have just ทำไม jinxed มึ it, งเข้าใจมัน but ยาก we'll จังวะไอ้ see. แทน พูดอะไรทำไมต้องพูด ไม่เอา โอ้ยอย่ามาน้ำเน่า คิดถึง ก็มึงถามว่าคิดอะไรแล้วก็คิดอันนั้นแหละ เออ พอใจแล้วใช่ปะ แค่นี้แหละ Cute. พวกมึงขำอะไรกันเนี่ย โอ้ย
ยมึงก็ใจดีกับเพื่อนกูหน่อยก็ได้ ไม่ต้องทำเป็นปากแข็งหวานๆกับมันหน่อย ก็เพื่อนมึงมันเพ้ออะก็กูเพ้อตามมันไง มึงไม่ต้องพูดเลยนะมันเล่าให้กูฟังหมดแล้วว่าเวลามึงอยู่กัน2 คนมึงเป็นไง Called out. มึงรู้แล้วมึงจะบ่นกูทำไมอ่ะ Cute. จุบุจุบุจุบุ เอ้ยพอเลย ของแบบเนี้ยถ้าทำบ่อยๆมันก็ไม่พิเศษดิวะ เอ้า จะไปหาไอ้แทนเหรอ ไปกินข้าว แล้วมึงไม่ไปไง คิดถึงก็ได้ โอ้ยไปกันได้แล้ว เร็วๆเลยโอ้ย So โตแล้วเดิน cute. เองได้ โอเค ดีแล้ว แม่กำลังจะถามน้องพีมพอดีเลยเรื่องการสอนศิลปะให้เด็กๆในมูลนิธิแม่จ้ะ ได้ครับยินดีครับ อ้าว มากันแล้วเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีลูก Hello. พ่อครับ นี่พีมเพื่อนพวกเราครับ ที่บอกว่าจะมาช่วยสอนศิลปะที่มูลนิธิใช่ปะ ใช่ครับ แล้วภูมิล่ะ เรียนปี 4 แล้วเนี่ย เป็นไงบ้าง ก็ดีนะครับ แต่ก็งานยุ่งนิดหน่อย แล้วพีมล่ะเป็นไง เรียนศิลปะงานยุ่งเหมือนภูมิเขาไหม ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับผม แต่เป็นช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้นอนครับ ยังไงก็ตั้งใจเรียนกันหน่อยแล้วกันเนาะ ปีนี้สุดท้ายแล้ว เดี๋ยวก็จบกันแล้ว ถ้าอย่างนั้น เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะ พีมทานข้าวด้วยกันนะคะลูก ครับ I don't know if Pum could do it if Pim wasn't here, so I'm glad Pim is here. ลองดู ชอบไม่ใช่เหรอ ชอบครับ ขอบคุณครับ ชอบก็กินเยอะ And it's great to see what a positive impact this is having on Fang as well. ๆ ขอบคุณมากลูกอ่ะทานเลย Proud of you, Pum. Oh yeah. มา We don't live in the past in this โอ้ household. มาแฟนใครเนี่ยเก่งจังเลย No. Puppy likes to get praised. ขอบคุณนะพิมพ์สำหรับทุกอย่างเลย กูไม่ได้ทำอะไรซะหน่อย มึงอะต้องขอบคุณตัวเองมากกว่าที่กล้าเปิดใจ แล้วนี่มึงจะไปสอนวาดรูปที่มูลนิธิใช่ไหม ก็ใช่อ่ะ กูว่านะ เด็กๆต้องชอบมึงแน่นอน มึงไปกับกูไหมล่ะ ไปสอนเขาวาดประวาน นี่มึงล้อกูใช่ไหม เปล่าไม่ได้ล้อเลย มึงแน่ใจ เจ้าไง เฮ้ยไอ้ภูมิอย่าแล้วภูมิภูมิหยุดภูมิ แค่ในวันนั้นฉันมองตาเธอก็คงได้เจอความจริง คนที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อฉันคือใคร ไป ต่างคนต่างรู้สึก ต่างคนต่างเข้าใจ ไม่ มึ รู้ ง ใคร เนี่ยนะ เริ่มก่อนกัน ใครเริ่มก่อนล่ะ และในวันนี้ฉันรู้แค่เพียงว่าใจต้องการมีเธอ คนที่ตามกันเจอที่จริงไม่เคยใกล้กัน อยากให้เธอได้ฟังหนึ่งคำที่สำคัญ จากนี้จะนานเท่านาน นี่จับอย่างนี้ อ่ะ
ลองดูสิ กูเล่นจนเจ็บนิ้วหมดแล้วเนี่ย กูเล่นไม่ได้อ่ะ นี่ เห็นไหม โอ้ยนิ้วมึงสั้นปะเนี่ย ดิไม่อยู่แค่เนี้ยอ่ะเอ้ย มีแววเฮ้ยนี่พวกเราปี 4 แล้วเหรอวะเนี่ยกูแก่ขนาดนั้นเลย จากน้องเล็กมันเป็นพี่ใหญ่เมื่อไหร่วะ เราโตแล้วนะเว้ย หัดทำตัวให้มีสมองหน่อย มึงคนแรกเลยคิว สวัสดีครับพี่พิมพ์เจ๊ฝ้าย อ้าวเต้ย พี่คิวทำไมไม่รับโทรศัพท์ เต้ยโทรหาตั้งหลายรอบ แล้วนี่ทำอะไรกันอยู่ กินข้าวหรือยัง แล้วนี่พี่คิวว่างหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นนะ มึงทีละคำถามได้ไหมกูฟังไม่ทัน ฟังไม่ทันได้ไง เต้ยพูดชัดทุกคำเลยนะ นี่พี่คิวหูไม่ดีเองหรือเปล่า ไอ้แก่ อู้ หยุด อย่าพูดคำว่าแก มัน7 ถึง 3 พี่คิว อย่าไปยอม โอ้โห มึงรัวมาซะขนาดนี้ หูคนนะเว้ย ไม่ใช่เครื่องอัดเสียง จะไปฟังทันได้ไงวะ เครื่องอัดเสียง เครื่องอัดเสียงอะไรอ่ะ นี่พี่คิวไปซื้อเครื่องอัดเสียงเหรอ เอาใหม่ มึงจะถามว่าอะไรนะ อ๋อ ลืมแล้วอ่ะ เอา อ๋อ ไปกินข้าวกันไหม ไปดิ ไปก่อนนะ แฟนมาแล้วทิ้งเพื่อนเลยนะมึงเฮ้ยเหมือนไส้คนมีแฟนมีแฟน ไปก่อนนะพี่พิมพ์เจ๊ฝ้าย ไปเลย เฮ้ยคิวกีตาร์มึงอะ ยังกูทุบนะ เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย หยอกเล่น นึกยังไงถึงชวนมาที่นี่เนี่ย It's that painting again that I noticed Oh, you last do, yeah. time.ภาพนี้นี่แม่ง มีเรื่องราวเยอะนะ ไงพี่ ไงอะไร กูเดี๋ยวต้องถามมึงสองคน เป็นไงบ้างช่วงนี้ ก็งานเยอะเหมือนเดิม งานเยอะ เข้าใจ ไปหาที่นั่งเถอะ เดี๋ยวกูเอาน้ำไปเสิร์ฟ ครับผม นมปั่นเหมือนเดิมนะ ครับ2 ที่ นมปั่นมาแล้วจ้า ขอบคุณครับพี่โอน มปั่น หวานเจี๊ยบ โอเค ตามสบายนะ ครับผม You got the guitar back. Was that a different Thank you. guitar? เต้ยอยากฟังพี่คิวร้องเพลงอ่ะพี่คิวร้องให้เต้ยฟังหน่อยสินะโอเคไหมใจดีจัด คือเรื่องมหัศจรรย์ที่เราได้ This is a พ different บ guitar. กันคือเรื่องมหัศจรรย์ที่ฉันได้รักเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ที่สุดที่ฉันเคยได้เจอเธอคือเรื่องมหัศจรรย์ เก่งมาก จะคุยกันผ่านโพดิดเหรอ แล้วถ้ากูไม่เล่นด้วยอ่ะ ถ้าพี่คิวไม่เล่นด้วยเต้ยก็จะงอนเต้ยจะไม่คุยกับพี่คิวแล้วเต้ยก็จะไม่
ก็ได้ ดีมาก He opened that box and then closed it so fast. He regretted even suggesting it. Cute. โพดิดมา That's great, man, but I don't know if the rest of the people in the cafe would agree. Or if they just want peace and quiet. Do you like me? It's the only thing I can think of. Or do you love me, I guess? I would have thought it'd be, do you like me? Maybe not. What would VRM be? อะไรของพี่คิวเนี่ย ไหนลองจ้องตาฉันดูสิไหนลองเข้า อะไร ใกล้ เต้ยไม่ดื้อสักหน่อย ขอดูที่ใครที่แอบคิด อย่าแอบดู นี่แหละ นี่ไม่ได้จะบอก ห้ามแกะ ห้ามดู ฉันก็ไม่รู้ที่ This is your ดู mind. หน่อย ไม่ให้ดูไม่ได้ ไม่ให้ดู ไอ้เต้ย ไม่ได้ พูดเพอๆห้ามเรียกไอ้ น้องเต้ย ไม่ให้ดูอยู่ดี ขอดูหน่อย ไม่ได้ เราจะรู้ได้ไงว่าเขียนว่าอะไรฮะ เต้ย ก็ไม่ต้องหนูเต้ย กินนมปั่นไป มีเอาห้ามแกะ อยากดูขอดูหน่อย ยินดีด้วยนะครับ I love that the cafe owner has just kind of seen their entire story, you know? I love that so much. คือกู We're on track for just a wonderful, fluffy last episode. I guess VRM could be very much if, like, V and R are very, right? Rather than, like, two separate words. So maybe I got it right. I don't know. I'm old, guys. I don't know these things. หรือว่ามันต้องเอียงเหมือนกันกี่องศา นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้ยไอ้เต้ย You can talk so อะไรของมึงเนี่ย fast. กูเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย เอาก็เต้ยก็อยากช่วยไงแทนน่ะ อยู่นิ่งเลยไปไอ้เต้ยมาช่วยกูย่างหมูไหมช่วยเบียร์ย่างหมูนู่น I'm Bear. ไปเข้ามา น้ำแข็งมาแล้วจ้า ไว้ตรงไหน มาจ้า มาจ้า เอาตรงนี้เลยแล้วกัน ก็มาแล้วจ้า อาหารก็มาแล้วจ้าเนี่ยอาทำเองเลยนะ There's so many of สุดฝี them. มือเลย It's like 3 different ฝีมือ groups. ทำอาหารแล้วครับอา ฝีมือกดสั่งจ้า เฮ้ยโอ้อาก็ตลกตลอด เอาก็ต้องอยู่กับพวกหนูได้ไง เชียบ ยังไงแต่เมื่อกี้อาเผาหัวในบ้านมาหัวดำปื๋อเลย ขอบคุณครับป้อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เต้ยไก่แช่เหล้าเลยมึงเนี่ยมันนี่เลยนี่ความบนของนี่แหละเอาเลยรักเธอได้หรือเปล่าให้ฉันกี่คะแนนรักเธอเป็นแฟนแม่หนึ่ง
เจ็ดสุดท้ายนะลูกเอามาเนี่ยเดี๋ยวให้กู Never heard that version of that song before. ที่รักของกูฟังจ๋า อย่ามาทำเลียดแถวนี้แทน เฮ้ยไม่ได้เรียนซะหน่อยฟางจ๋าฟางจ๋าฟางครับฟางที่รักฟางถึงแทนจะร้องเพลงไม่เก่งแต่ว่าแทนรักฟางนะ นี่ถ้าร้องไม่เก่งมากูเป็นครูสอนได้มาให้กู Do not give the mic back to him. โอ้โหทานถ้าไม่ไหวก็พอแล้ว เมาเลื้อยตลอดเลยมึงนี่ แหม เห็นบ่นตลอด แต่ก็ดูแลตลอด มีการซิฟหยิบขนมมาแล้วเขาจะไม่ได้มาพวกมึง คือกู ชอบมันอ่ะ โอ้ย They all เรื่อง know. อะไร Everyone knows. I know, they ข know. นมไม่หน่อยดิหยิบขนมให้หน่อยดิ โอ้ยได้เอ้า Pun knows. นี่แล้วพวกกูไม่รู้ไง มีแต่ไอ้แพนกวินของมึงแหละที่ไม่รู้อยู่ Penguin is awake. โง่ งั้นแฟนปะ More and more direct, man. He was gonna get there. Cuties. ใจฉันไม่ค่อยดีเก็บอาการมาตั้งนานหลายปีมันชอบคิดไปเองเฮ้ย โอ้โห He's stunned ต้อยอดดูเลย and a little bit มึง drunk. เด็กอยู่ไม่ต้องดูหรอก หวานเจี๊ยบดีใจด้วยนะเพื่อน กว่าจะลงเอยกันได้ And yet เรา somehow, ก็ไม่ได้ง่ายนะ yeah, it still felt easier than you ขอบคุณ two. มากนะพีม ที่ให้กูเป็นส่วนหนึ่งในความสัมพันธ์ของมึงอะ กูก็ขอบคุณมึงเหมือนกัน ที่เข้ามาในชีวิตกู So worth it though. Oh my god. Love them. That's a different tattoo, no? โอ้ย รักเอาดาวมาแบบนั้นบ้างอ่ะ It's absolute chaos. Chain and Pun are making up for lost time. God damn. That's funny. So cute. Love them all. Pretty. So many water paintings. So pretty. Look at that one. So pretty. The one on the left was like under the water. Holy shit. ยินดีด้วยนะครับ คุณศิลปินคนเก่ง Wait, are they Popular. all his? Mm. He does paint water a lot, right? มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองแล้วอะรู้สึกยังไงบ้าง Holy shit. เหมือนฝันอะ แต่กูก็คิดว่าอยู่แล้วแหละ ว่ายังไงมันต้องทำตามความฝันตัวเองสำเร็จแน่นอน ขอบคุณนะ ที่เชื่อกูมาเสมอ หลังจากนี้ไม่ว่าจะเกิดขึ้นอ่ะ จะมีกูคอยอยู่ข้างเสมอนะ ไม่ต้องกลัว
ห้ามปล่อยมือนะ ไม่มีวันนั้นหรอก เฮ้ยทำอะไรกันน่ะกางแก้วไว้นะอย่าพิมพ์ ฮันแน่ฮันแน่ And the group has arrived. กลางแก้วแล้วไง เนาะไอคิว กลางแก้วแล้วไงวะใช่ไหมเต้ยกลางแก้วแล้วไงวะกลางแก้วแล้วไงวะ ต่อหน้าต่อตาใช่ไงเนี่ย พวกมึงมากันได้ไง ก็ต้องมาดูผลงานลูกศิษย์หน่อย แต่เท่าที่ดูจากงานแล้วเนี่ย มึงเก่งใช้ได้แล้วนะเนี่ย ก็แน่นอนอยู่แล้วปะเพราะถ้าไม่ได้มึงกูก็ไม่จบ That under the water แต่ว่า one on the right รู is ปของ so ยายพิมพ์นี่ nice. เป็นน้ำหมดเลยเนาะ มันหมายความว่าอะไรเหรอ จริงๆแล้วรูปพวกเนี้ยมันเป็นความทรงจำของพวกเราหมดเลยนะ กูชอบน้ำอะเว Me ลาเห็นมันแล้ว too. กูรู้สึก สบายใจ ปลอดภัยดี งั้นงานนี้ก็แสดงตัวตนของไอ้พิมพ์ชัดเจนมากเลยเนาะ อยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัย นี่เหมือนกับพี่คิว อยู่ด้วยแล้วรู้สึกไม่ปลอดภัย รู้สึกอันตรายสุดๆไปเลย How many times has he picked a fight and then hidden behind someone this series? ไม่ว่าจะไปที่ใดแค่เดิน Just uses people as cannon fodder. ไม่ต้องมีอะไรมาพามหรือมาเติม It's so nice to see a character that loves water in the ocean the way I do. So nice. กูดีใจนะเว้ย ที่กูมีพวกมึงเป็นเพื่อนอะ ไม่มีอะไรจะทำให้ฉันกลัวจากนี้ รักพวกมึงนะเว้ย มาก่อนได้ดิวะเร็ว Best friend group ever. Never gonna beat it. รักพวกมึงนะเว้ย รักเหมือนกันเว้ย มากกว่าเรามาฉลองให้ยายพิมพ์กันหน่อยไหมอุตส่าห์ได้เอารูปขึ้นแก้วแล้วนะยายพิมพ์เต้ยขอดอกไม้หน่อย ทำไมอะ นี่ เอาไปทำไม เดี๋ยวเต้ยถือให้วันนี้เร็ว มาเลยพี่อะไรไอพีมาทำไรอยู่นี่ระวัง ขึ้นมาขึ้นมา เฮ้ย หนึ่งสองสาม Damn, he really catching airtime. Oh, I can't believe we didn't get last minute drama. ไอ้เต้ยมันชอบพี่คิวไง ยิ้มร้อย มึงพูดจริงพูดเล่นเนี่ย จริงครับพี่ Oh, we need more bloopers in these series. ไอ้เหี้ยขอโทษพี่ขอโทษไอ้เหี้ยยังไอ้สัส เรือไป ยังไม่ได้เลยนะ I haven't said anything.ช่วยด้วย รอบนี้สบายมากพี่คิว
สีเขียว He's painting the wrong color. คู่นั้นได้ยังไงเนี่ยคู่นั้นอะ Oh, do they have multiple takes of this? โอ้โหเต้ยไก่แชร์เราเต้ยเฮ้ยจังหวะมึงไปไหนมึง มองซ้ายน้องไว้2 คนเตรียมตัวเลยคิวนะ3 2 1พูดไป Just fucking goes for it. Holy shit. พอแล้ว จ่ายค่าบ้านอามาเลยนะ กูกลับบ้านแล้ว โอ้หนักเลย โอ้โห ชื่นใจจัง Give them a main series, like main roles. Do it. I'd watch it. Poor. มึงน่าจะขอโทษมันตั้งแต่แรก I was gonna say poor Pum, but really it's just poor ขอบ Pond. คุณมากนะ ตอนหันมองเขายิ้มโอเคครับ16/1 คัด 1 เทค 1 เอ็นเซเลต So cute. We need more stuff like that in all of the series. Any like bloopers or just like funny moments like that where you see the transition between acting and not acting is so great. I love it so much. I honestly cannot remember or can't even think of a series that we've had like this where there's not been a trope that I dislike in the last few episodes. No? No temporary breakup, no time jump of several years spending like time apart, no one having to go like to a different country and do long distance relationship. No breakup. Can we just like appreciate this? We didn't have parents disapproving of the relationship. I mean, maybe down the line they introduced Peem as a friend, but you know, like we didn't get that in the series. It was just nothing but fluff these last few episodes. Really, the most drama we had was episode 5 or 6, whenever it was, with Q and Toy. That was like the hardest thing to watch. And then after that, we've had a long road of getting some of the couples together and a little bit of like stress with family stuff with Pum. But like in terms of the couples, there's been next to no drama. And I'm sure maybe some people are disappointed with that, but I love it. I eat that up. So good. It's wholesome. It makes me feel good. It makes me feel happy. Oh man, what a great end to the series. All right, let me throw together a review and I will be back. I'm finally done with my review. It did take a while to put together, but we got there. I'll put it up on the screen now. Ba-ba-ba-bam. Oh, so the picture is from my drama list, or the summary is from my drama list. It's a very short and sweet summary. It started airing on the 3rd of April this year, and it actually finished 2 days ago on the 17th, but I've finished it today on the 19th, so that's why I've put that as the watch date. Now, as you can see, it received a rating of 5 with the shiny lines, which means it made one of my top 5 series that I've watched so far, because it was all kind of hanging. I think from about episode 8 or 9, I was like, this is in the running to being one of the top things I've ever watched. And I almost said it at the end of one episode, and I was like, no, don't jinx it. Because I did say that about Last Twilight, and maybe 23.5, maybe not, I don't know, but definitely Last Twilight. And really what it comes down to is the last few episodes, and that's usually where it goes wrong for me. So it was really a case of what these last few weeks looked like, and they've been great. So it definitely made a top 5 slot. I was gutted to have to take The Eclipse off, but I think it was between that and Only Friends. And I think between the two of them,
at the moment, at least, I still prefer Only Friends. I think it was such a kick-ass series, quite unlike anything that I'd ever watched before in the BL space. It pains me to take the Eclipse off of there, but one of the main things keeping it on there was Neo in his role as Khan, and really, I think that saved the Eclipse from coming off of the top 5 spot at least once before, if not twice. So there's only so much Khan can do. It's an amazing series, and it's definitely still one of the best I've ever seen. But for now, my top 5 series that I've seen to date are We Are, Light on Me, Love for Love's Sake, Only Friends, and Not Me. And let's be real, those are 5 outstanding series. They are incredible. I think a lot of people might actually disagree with We Are getting a top 5 spot. I've not seen too much on Twitter or anything about its reception, but someone did tell me that the last episode especially was getting a lot of hate, and I'm really surprised. I honestly thought there was going to be last minute drama because of that, and I'm actually really surprised. But from what I can tell, maybe some people didn't love the series as much as I do, but for me, it's definitely one of the kind of best things that I've seen, especially in terms of like fitting to my vibe and what I like to see. So yeah, it's currently in a top 5 spot. As always, going forward, it will always be fighting to keep that spot, and we will have to see. I'm constantly reviewing it. Did I cry? Yes. I put no when I was writing this. I was like, no, it was great, it was fluffy. And then I was like, did I cry when Toei cried at the beginning of the series? And I had to go back and check because I was like, maybe I just got emotional. No, I cried. I cried a lot. That was episode 7. I keep thinking it's episode 6, but it's episode 7. So yeah, I cried in episode 7. Favorite characters. Beer, Toei, Q, Tan, Fang, Pum, Peem, Chain, Pun, Matt, and Mick. Now, that is the entire friendship group, I am aware. And I have said multiple times, I need to be strict with this list. I can't just put every character that I like. It has to be faves of the faves. I understand that. And actually, with My Love Mix-Up, with the 4 people in that, I plan to be very strict. And I'm only going to be picking 1, maybe 2 people, because I love all of them. And with Kiyota Hatsukoi, I picked like all of the main characters, right? I need to be more strict than that. Just because I like a character doesn't mean it should go on the list. So with My Love Mix-Up especially, I plan to be super strict, but with this one, I thought, fuck it, no, I'm putting everybody on there. They were all amazing. They're all so wholesome, so unproblematic. Green flags everywhere. I'm seeing so much green. Beer is the first person on this list because nobody can stop me. Okay, he's the first person on this list. And in terms of favorite characters, although most people would think about like main characters or even side characters rather than more minor characters like Beer, for me, it's about who I was most excited to see, who I was always smiling when I saw them. Any character by Pepper is going to be on the favorite character list. I'm sorry. Did Typhoon go on the favorite character list in Star in My Mind? I feel like I've checked this before and then forgotten. Here it is. Yeah, he's on the favorite character list. I'm sorry, if he's played by Pepper, the character is going to be on the favorite character list. It's just how it is. This is my reality. I love Pepper. Anyway, he's first on the list, and none of you can stop me. Followed by literally everyone else. I would say really the only people that maybe wouldn't have made this list, if I was being more strict, would be Mick, because he's just got no screen time. But he couldn't be the only one out of the friendship group not on this damn list, so he's going on there. All of the characters deserve to be on here. There's really no one who was not absolutely amazing to watch. So that's the favorite character list. Potentially the most people to ever make the list from one series that we've seen. Things I struggled with. The overuse of sound effects. I mean, I was really pulling at strings here to find things to rate in the box, but obviously GMMTV love their sound effects. And although it's a very fun kind of series, and I think, you know, with GMMTV series especially, they associate humor and lighthearted series with lots of sound effects and things like that, but honestly, from what we've seen, we just don't need it. I mean, some of the funniest moments in this series were just people's facial expressions without any sound effect, any kind of drawing attention to it whatsoever. Good humor doesn't need something like that to draw attention to it.
And we've seen in this series and with other series that they can do amazing humor. This, A Boss and a Babe, they had some great humor in these series, and they don't need the sound effect moments as well. So for me, it was just like, you could have used a lot less of them. It is what it is. I think we're all kind of used to it by now, so it's not a deal breaker. Another thing is understanding the family drama. I think I talked a little bit last episode about not knowing really what the difference is between the mum and the dad in terms of Pum's feelings. It seemed like they both had an equal, if not exactly the same part to play in most of Pum's upbringing. The mum seemed to show the same neglect of Pum's birthday and stuff like that, and yet Pum has no issue with his mum whatsoever and is really close to her, and he holds a lot of aggression towards his dad. And I just don't really understand what the difference is there. Maybe people are assuming that it was all the dad's idea to send him abroad and stuff, but I still think the mum would have had to have some say in it, looking at their family dynamic. I think she would have been on board with it as well. They also didn't really resolve the family drama so much as just move on from it, which is fine. I think that it works, but I think it would have been healthier for Pum and his dad to sit down and have a conversation, and for Pum to express, like, this is why I've been acting like this, you know, and I want to move past it, and I want us to have a better relationship. And it's going to take time, and it's going to take work from both of us. And to have that healthy communication open up, rather than Pum just be like, okay, I'm going to be okay with him now, but he's not going to get any information about, you know, why I was that way, why I'm changing now, you know, the effect Pim has had on me, anything like that. So from a people can't read minds standpoint, I really would have preferred them to resolve it properly. It would have taken the same amount of time as that lunch at their house did. The lunch was cute. It was really sweet, and it showed, you know, that Fang really appreciated the effort as well, and the mum appreciated the effort from Pum. And I think that's a really important thing, is like when you do have family conflict going on between two family members, it has such an effect on the other family. We saw that a lot with Between Us. With Wynn's family, the eldest son and the dad they were constantly clashing, and really the person suffering the most from it was Wynn. And constantly trying to be the in-between and try to patch things up, the way that Fang was trying to do the same, trying to encourage Pum to talk to their dad, stuff like that. We've seen it in Between Us as well. The other family members are impacted by all of this. So it was a nice lunch to see, you know, everyone kind of healing from that. But really, I would have loved to have seen real direct, honest communication, see a chance for maybe the dad to explain where he's coming from, why he made the decisions he did, maybe apologize for kind of making Pum feel alone at a time when he really needed his parents, maybe explain the birthday thing, because like I can understand the going abroad thing. I can, from a parent standpoint, if, and we don't know because we didn't really get much information, it wasn't really fleshed out, but if the dad was trying to give Pum a good opportunity by sending him abroad, if it was with good intention to give him better opportunities, I can kind of understand where that's coming from. Parents just try to do the best for their kids, and it doesn't always result in the best outcome for their kids. It might not work out exactly how they wanted, but they're trying to get the best outcome for their kids. So I can kind of understand that if that was the intent. But the missing his birthday thing to go and talk to a client, and both his parents did that on his birthday? Nah, fam. Rebook with the client. Send one of you and keep the other at home. There's so many ways around that. There's no way you both have to skip your child's birthday. So that just seems like an overall asshole move. And I would love to see some explanation from the parents of why they did that, or just like, oh shit, yeah, we've really not been prioritizing you, and see some kind of effort from their side as well. All in all, I just think the family drama could be more fleshed out. They kind of threw a lot of stuff in there about the effect that it had on Pum growing up, this massive rift it's caused in the family. It's quite serious stuff, and then they didn't really flesh it out very well or resolve it the way that I would have liked. So again,
I do know that a lot of people disagree with me on the family stuff. It's come up, you know, a lot of people are angrier at the dad than I am. So I don't know. I do understand that I'm kind of in the minority on how I'm feeling about all of that. Maybe I'm a little bit more lenient than other people feel. But all in all, I'm glad they did get the family stuff back on track and they did resolve it. It's just not in the way that I would have liked. Slow burn aspects of Peem and Pum were the only other things that I could think of to put on the list. I just don't like slow burn. And I think, you know, in My Love Mix-Up at the moment as well, we've got this talking stage, which people have explained to me is like, you're not dating, but you've expressed that you like each other and you're not entertaining other love interests, is the best way that I've seen it described to me. I've never heard of it before. And for me, it's like, if you guys like each other, you start dating, you see how it goes, you get official, you know, exclusive, whatever. There's no kind of drawing out that in-between phase where you're not friends, but you're not dating. You just, like, you're friends or you're dating, you know, and you go on dates and you've got that romance stuff going on. I'm just not used to these kind of relationships, but in general I don't like slow burn. And in this in particular, we literally got them to say I love you before they started dating, and that feels super out of place for me. It's very sweet, don't get me wrong. I don't, you know, don't have any issues with them loving each other. But for me, like, the way it normally goes is friends, dating, official, like, we're together. And then maybe after a few months, sometimes for people it's longer than that. It can be, you know, a year plus. Then they'll get to the I love you stage. So the fact they said I love you to each other and they still weren't dating and Peem was like, you've got to win my heart, I don't know about dating you yet. It's like, fam, you love him, he loves you. This is a serious feeling, you don't just throw that word around, you know. So if they'd said they liked each other, I would totally get it, but the fact they got to I love you before they officially started even dating is wild to me. So it did feel a little bit slow burn to me because they got to that stage and they still wouldn't get together. And it was like, oh, come on, please, just be official already. It really wasn't my thing. And I think people know this about me. They know I don't like slow burn stuff. I quite often find the payout is not worth it for me. Afterwards, like, everyone's like, oh, look, they're so cute now. And I'm just sitting there like, yeah, but the stress of getting there, I'm still frustrated. But I don't know. I didn't have that too much with these guys. I really did appreciate them getting together and I did love the payoff. But yeah, I feel like if they'd cut down some of Pum and Peem's story in the middle there towards the end and got them together a bit sooner, maybe there would have been a bit of wiggle room to see more screen time for the other pairings. I don't know. Enough of what I struggled with. Let's go on to what I liked about it. I didn't do specific scenes because this is a long-ass series and it started a long-ass time ago, so I ain't gonna remember shit, okay? But I did the best I could. It has an amazing OST. As you guys know, I compliment the OST every week. I love that song so much. I will definitely be playing it now that the series has finished. It makes me feel good. It's catchy. It's got a nice melody. I love it. It's great. It's so wholesome. And I love that they played it throughout any moment where the friend group were just having a great time. It gave such a wholesome, fluffy feeling. I loved that we got ocean themes. I loved all the pairings. They were all cute. They were all adorable. Even our ghost ship with Matt and Mick. So adorable. I love that we see healthy relationships. We see good communication, we see green flags, we see couples that don't fight, we see couples that fight and then resolve it. And this kind of runs into the next point of there's variety, both in the relationships and in the friendships. I love the sibling support with Pum and Fang. We got a good boy line. It was quite early on, I think, but we definitely got one, right? I remember it being in the trailer too, between Pum and Peem. So that was nice. You know I love me my good boy lines. People have asked me why I love them so much. And really it kind of falls under the
praise umbrella, like anything praise related. And that's why I love it when we get like the head pats and the head strokes and things like that. It's a praise thing, it's a comfort thing. I love comfort, and it ties into like when someone's having a bad dream and the other character like hugs him and he like calms down, you know. I love that stuff. It's all comfort and praise related, and I think that's the best way I can describe why I love the good boy line so much. It's praise. I love praise. Best roles so far for multiple actors. There are multiple people in this series who I think this is their best role to date. And some of them have had several roles before. So it's high competition. The first person I think of when I think of this is Satang. He was adorable, he was wholesome, he was innocent. You had the entire friend group whipped for him, and you understood why. Because he was an angel. He could be quite cheeky and like poke fun and start arguments with people and then run and hide behind other people. No one cared, no one minded, because he's a sweetheart. And I think Satang played it so well. I think it's his best role to date. I loved Toy's facial expressions. He had some of the best facial expressions in this damn series. There were at least 3 times when I was seriously cracking up just because whatever happened, it was alright, it wasn't that funny, but then it just cuts to like their reactions and you see his face. He's the best. He does such a good job. Next point, Pepper. I love Pepper. I love to see him in series. I'm gonna start a Pepper fan club. Love him so much. Love to see him in anything, in any role. I will happily watch a series if he is in it. He was great. And Beer as a character, even setting aside the actor bias, Beer was a great character, no? He was a great friend. He gave good advice. He was a good listener. He green flag. Oh, honestly, so great. Love him. And lastly, there was no last minute drama or unlikable tropes. Can we talk about the fact that in these last few episodes, we did not get the temporary breakup, we didn't get the time jump, we didn't get someone going abroad, we didn't get reconciliation after 2 years, we didn't get problematic parents trying to split people up. Absolutely none of it. It was getting towards the end of the series and I was like, right, this is where GMMTV throws in their last minute drama and one of the couples is going to break up. Nope. Got to the penultimate episode, episode 15. Right, here's where we get the episode 15 curse. Nope. No cliffhanger. Alright, maybe last episode, drama with the dad family. Nope. Nothing. Nothing but cute, fluffy, wholesome moments. And I love that. Some people might disagree with me, but we have a lot of series that are heavy on the drama and they throw in the last minute drama and there's a lot of, there's a lot of struggles. And I think it's nice to have a series that starts off as pure smile therapy and it stays mostly, if we that's episode 7, mostly stays pure smile therapy and it gets all the way to the end and it's still pure smile therapy. That is it. That is We Are. It has been 4 months of watching this series and it has been absolutely amazing. Do let me know your thoughts below on this last episode of We Are and your thoughts on the series in general. I hope you enjoyed it as much as I did. I had such a great time watching this series. Alright, that is it for now and I will see you guys in the next video. Bye!